Туй юрри те, ӗҫкӗ юрри те, асӑну юрри те, салтак юрри те, вӗсем пурте ҫав чӑваш тӗнче курӑмӗпе ҫыхӑннӑ, тӗнче туйӑмӗпе, тӗнче кӑмӑлӗпе ҫыхӑннӑ, пурнӑҫ кӑмӑлӗпе ҫыхӑннӑ. Ҫавӑнпа та унта, мӗнле калас, ахальтен хальхи композиторсемпе ҫырнӑ пек юрӑ пӗр юрӑ та ҫук. Чӑваш ырӑпа усала уйӑрнинче, леш тӗнчепе ку тӗнчене, хура тӗнчепе шурӑ тӗнчене уйӑрнинче пӗтӗмпех ҫавӑнтан килет. Халь ҫамрӑксем юрланӑ юрӑ Шурӑ пирӗҫ паянхи кун ҫамрӑксен юрри тесе шутланскер, вӑл та, мӗнле калас, эпӗ хамӑн савнине вот килет вӑл мӗне, уява килет, уявран эпӗ ӑна ӑсатса яратӑп. Вот. Вӑл ахаль юрӑ пӗр юрӑ та ҫук. Мистиксіз bir şarkı da yok dedi Çuvaşların dedi. Eski Çuvaşların bir şarkı da bence mistiksiz yok dedi. Это сейчас воспринимается как просто песня. Халь он верна, ахаль чӑваш халӑх юррисем тесе ӑнланатӑр. Тӗрӗссипе каласан, O dünya, o dünya beyaz, siyah, İyi, kötü, iyi, kötü hepsi doğru, var orada yanlış. Eski Çuvaş şarkılarda. Вӑл чӑваш халӑхӗ хӑй тӗнӗнчен пӑрӑнса кайнӑ май вӗсем ахаль юрӑсем пулса тӑраҫҫӗ. Eski Çuvaşların kendi dini oldu. Din, din, din. Şimdi Çuvaşlar Hristiyanlar. Ama eski din oldu. Eski din Bizim neydi? Şaman. Eski din şaman değil. Bizim şaman şamana yakın bir din oldu Çuvaşların. Çuvaş Gök dini tanrı. oldu. Bizim için hava, güneş, toprak, Su, su, ağaç, hepsi bizim için kutsal. Tengri gibi. Evet. Tengri, evet. Но Güneşsiz bir dakika Olmaz. Olur mu? Olmaz. Но тенгрианство мар вӑл. Ӑна Ama каллех Tengri, Tengri, Tengriansı değil o, şamanizm, şamanizm değil o, Değil. Çuvaş dini o. Эп юрласа ӗнерлесе анчах вара ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан ҫав Şarkı çok iyi söylemem de. кӗвви юрӑ. Yavaş yavaş. Olsun olsun. Ку юрра ҫынна пытарнӑ чухне юрлаҫҫӗ. Пытарнӑ чухне мар. Ҫук ҫав. Bu şarkıyı- Ҫу ӑсатнӑ чухне, чунне ӑсатнӑ Ha, чухне, bu ҫулталӑкран şarkıyı- юпа Ha, лартнӑ aha. чухне. Юпа лартнӑ. Bu şarkıyı insanın canı Allah yanına getirdik zaman söylüyor. Чунне ӑсатнӑ Öldüden чухне. bir sene Bir sene, önce. seneden, Önce değil, bir Sonra. seneden Sonra. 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 Е ҫулталӑкра, е халӗ хӗрӗх кунне. Sevgili izleyiciler, şimdi Türk yurtlarından Çuvaşistan'da çok önemli bir müzisyen, artist, televizyoncu bir arkadaşımız. Kendisi Yusuf diyor ama bizim Anadolu'da Yusuf bildiğimiz o dini müzikle ilgili, yani mistik müzikle ilgili bir örnek verecek. Buyur Yusuf. Шурӑм пуҫ ай шуралса, шура чаршава карса да чарас ҫук. Шура чаршава карса да чарас ҫук. Пиртен тӑван каять те ай уйрӑлса, ылтӑн кӗмӗл Парсан та юлас ҫук. Ылтӑн кӗмӗл парсан та юлас ҫук. Хӗрлӗ хӗвел тухать те, ай хӗрелсе, хӗрлӗ чаршав карсан та ҫарас ҫук. Хӗрлӗ чаршав карсан та чарас ҫук. Пирӗн тӑван каять те уйрӑлса ылтӑн кӗмӗл парсан та юлас ҫук. Ben melodik yapıyı aldım. Yani dizisini. Sözlerini bana maille gönderirseniz hem Çuvaşçasını hem de Türkçesini benim işime yarar ve yeterlidir. Bir tane de eğer kahramanlık türküsü varsa bu savaş türkülerinden varsa onlardan bir örnek verebilirse. Ya da Пӗр юрӑ тет, пӗлетне тет, вӑрҫӑ ҫинчен тет, ҫавна юрласа пама тет. Вӑрҫӑ ҫинчен мар пуль-ха ӗнтӗ вӑл. Атӑлӑн леш енче тупсасси, ҫын сасси, Атӑлӑн ку енче чун сасси. Это Етӗрнесен юрри вӑл. Эп ӑна мӗн сӑмахӗсене тупма пулать, анчах та кӗввине вот Етӗрне районӗнче мана юрласа Savaş şarkıları mı, askerlerin mi? Askeri А вот gitmeye hazırlanan сейчас, сейчас, мӗнле анат рекрут юррисем, салтак юррисем. Это опять-таки провожание. Салтака Asker, asker şarkıları biliyorum dedi. Askerliğe, gençler askerliğe gidiyorlar, o zaman şarkı söylüyorlar. Ona söylemek Öyle mi? istiyorum. Tamam. Evet. O olur olur. Ҫавна юрласа патӑр тет. А. Садовагана тесен. Ҫеҫен хир варринче сарӑла йӑва сарӑлаях йӑва тӑрринче ай сарӑ ҫурта сарӑлаях йӑва тӑрринче ай сарӑ ҫурта сарӑ ҫурта ҫунать вутпа ҫунать хӗрлӗ теле каҫне те ай курӑнмасть. Хӗрлӗ теле каҫне те ай курӑнмасть. Güzel. Sevgili izleyiciler, Yusuf ikinci şarkısı bir savaş cenk türküsü. Bizim o taraflarda savaşa ya da cenk ya da kahramanlık türküleri diye bildiğimiz türkülerin formunda. Ama dikkat ederseniz biraz Manas tarzı bir anlatım şekli var. Fakat durum ne olursa olsun söz konusu olan askere giden yiğitler, gençler askere giderken gitmeden önce onu askere uğurlarken Söyledikleri kahramanlığı böyle kahramanlık duygularını kabartan bir melodik yapı var. Yusuf kardeşimiz ona örnek verdi. Kendisine teşekkür ediyoruz. Салтак ӑсатнӑ ҫын юрласа памастӑн. Ку салтака ӑсатнӑ юрри. Чуптарӗ пур-и? Пирӗн патра урӑхла. А, пирӗн. Пӗттӗр тесе ан калӑн. Эп вӗсене пӗлсе каймасть, но хамӑр енчине юрап. Чупрӑм та тухрӑм, ай шыв хӗрне, чупрӑм та антӑм шыв хӗрне, кӑвак хутукҫа пуҫтарма. Кӑвак хутукҫа, ах, пичетсӗр, кӑвак хутукҫа пичетсӗр, пирӗн ҫамрӑк пуҫ телейсӗр. Bizde öyle. Evet. Bizde öyle. Asker. Пирӗн хамӑр енче пул. Güzel. Bizde de öyle. Varyantlar. Ya bunların sözlerini bana Anladık, bir şekilde anladık. ulaştırırsanız. Birer tane de siz şiir okur musunuz? Мне Ман ҫын пӑхса калать, ҫын тупса парать. Куҫарса памалла тет. Чӑвашла текстӗ те кирлӗ тет. Аха, ҫын пулать, бuna ҫын тупса парасман. Юсуф ҫырса парсассӑн ӗнтӗ. Ой, салтак юррисене вӗсем мӗнле, мӗнле леш чӑваш фольклорӗ ултӑ тумлинче мӗнле вӗсем? Сейчас. Вот илсе кил унта лӑк тулли. Аха, ҫавӑнта ҫырса памалла. Аяна кӗвӗсем килнӗ. Тата тата урпарахи. Да, Ӑна ӗнтӗ кӗвви кирлӗ, ҫавӑнпа мӗн ӗнтӗ. Вот, гостевая, гостевая. Хӑна юрри. Хӑна юрри. А теперь жечет самовар, а теперь жечет самовар, янрать, янрать, янримаш. Хамар келесе янратрамар, ай-ярар, ай-ярар, ай-яй-я. Шага шөлеші шаварака, шага шөлеші шаварака, мін каласа жырнаши. Эпир кунтан кайсассӑн, мӗн каласа юлӗ-ши? Хӑна юрри. Кунак, кунакта. Кунакта. Kazakistan'da çalıştı o rejisörde. Ha, tamam. Tiyatroda Ha, çalıştı. Tamam. Oradan buraya geldi. Kaç nice yıl işlerinin 15 yıl. 15 yıl. 15, 15 o Türk Kazaklarda şimdi ki 15 sene orada çalıştı. Çok güzel Döndü. ama ses hala gür. Çok yakşı sesi var. Güzel Ses, sesi var. tabii tabii. Aa, o çok biliyor. Halk. Тата тепӗр юрӑ. Килӗнех те утсене чараймасӑр, ялам тавра виҫҫӗ те ҫаврӑнтӑм. Ялам тавра виҫҫӗ те ҫаврӑнтӑм. Ҫак тӑван сема-сӑма ай килсессӗн, кӗске ҫӗре виҫҫӗ те варантӑм. Кӗске ҫӗре виҫҫӗ те варантӑм. Yeterli bizim için. Bu kadar. Çok teşekkür ediyoruz. Kendisine çok teşekkür ettiğini söyle. Питӗ пысӑк тав тет. Тата пур-и? Kızını вӗренсен тем пек чыга. Пӗлмест. Ҫав не так юрлама пур да? Хӑшне? Ҫынна пытарнӑ чухне юрӑ. Юрларман вӗт-ха. Пытарнӑ чухне мар. Асӑннӑ чухне, асӑннӑ вӑл ӑсатнӑ чухне, чунне ӑсатнӑ. А пытарнӑ чухне пур вӗт-ха тата унта? Ҫынна Пытарнӑ пытарнӑ чухне влаҫ Ҫук, халӗ ӑна юрлама пултараҫҫӗ, халӗ мӗн алран кайма килсе Тӑхӑр ял кӗнекере пур вӗсем ҫавсем те. Вӑл халӑхран ҫырса илмен-и-ха? Кӗнекерен вӗренмен пуль-ха халӑх хушшинче. Халӑх, эп халӑхран мӗн Анатри чӑвашсенчен, чӑн чӑвашсенчен. Кӗнекери юрӑ мӗн Идуресем, вилӗхҫесем, Идуресем, вилӗхҫесем, Турран вилӗхрен асли ҫук, Атте-аннерен пахи ҫук. Арахматах турпилӗхе, Арахматах турпилӗхе, Тӗнчене тытса танашӑн пире ҫут кунне панӑшӑн. Ырахматах аттеннене, Ырахматах аттеннене, пире ҫуратса ӳстернӗшӗн кӑкӑр сӗчӗпе пилленӗшӗн. Вот это, это кумӗн. Кӗрсӗри юрри, ҫавра курка юрри, вот турра асӑнса, турра тав туса кӗрсерен юрланӑ юрӑ. Вот ку таса кӗлӗ юрри. Дин шаркычы. Дин. Dini şarkı. Allah'a Tengri için. Tengri, bizimle Tengri, sizinle Allah. Tengri için bu şarkı. Tengri için babaanne teşekkür ediyoruz. Hayat verdiğiniz için. Алран кайма ыйсу gibi. Пӗр. Tanrı'ya Уявсенче сӗтел хушшинче юрланӑ. Вот кӗреке юрри. Вот кӗрекере арҫынсем ларнӑ, хӗрарӑмсем кӑмака кукринче ларнӑ. Ҫавӑнпа арҫынсем вуник арҫын юрлаҫҫӗ. Bayanlar o zaman başka yerde Erkekler Erkekler başka yerde masada o zaman onlar bu şarkıyı söyledik. Şükür şükür şarkısı. Evet. Allah'a Tanrı'ya şükür. Evet. Verdikleri için, Evet, nimetleri için. Tamam. Şarkısı. Sen şimdi bir şiir okuyacaksın mı? Allah'a şükür. Şükür durra desek Aha. Bizde de bura şükür deniyor. Tamam. Allah'a Bura şükür. şükür. Tamam. Şükür. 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 Şek, şükür. Evet, Bizde de şükür. Hangi e, söyleyeceğim? Şiir? Şiir e, ama yeterli herhalde. Bir, bir şiir e, Ne hakkında? ne hakkında olursa olsun Çuvaşça. Aa, tamam. Benim e, vatanıma e, e, çok seviyorum. Vatanım hakkında şiirim var. Ona Tamam. okuyacağım. Исташтачы таван, ипташтачы, тура шерче, пире пәрделе. Тура шерче, пире пәрделе. Хура варман ветер, тухна да чухне, хура шелек, шапа шакланчы. Хура шелек, шапа шакланчы. Хура шелек асма, ай келмере, савына таван, асран каймаре. Савына таван, асран каймаре. Слов можно найти бесконечно. Мистика Давай, давай. да, мистика берем бур. Мистика юда, пульде мистика. Мистика. Daha herkes hatırladı. Ухлатса тамани, ухлатса тамани, вӑрман урлӑ вӗҫсе каять, вӑрман урлӑ вӗҫсе каять. Ахахлатса кулянса та, ахахлатса кулянса, пирӗн ӗмӗр иртсе каять, пирӗн ӗмӗр иртсе каять. Sağ ol, çok sağ ol. Всё. Meseleyi çözdüm. Иди бызыктал дейді. Ну, ну, Çok teşekkür ederim. ну, халь пулчӗ. Пиде вӑйлӑ саслӑ тет. Tamam. Yeter mi? Gide, yani sağ olsun oturabilir de gidebilirsin. Şimdilik. Aha. Tamam, Şimdilik. Şimdilik. Tamam. Кая Bana yeter. Şiddet ederim diye şiddet Evet. ederim. Кая пӗр юрласа патӑр. Oha. Sen de söylesin bir Türkçe. Чувашça biliyor musunuz? Çuvaşça bir Şangır. Чуваш şarkı yok mu? Şangır şangır şu yuva. o işte notaya bakarak ya da o sözler olursa okuyorum. Aa, ne Türkçe Yani- o Türkiye, zaman. Türkçe indi. Türe. Türkçe. Türkçe. Bir şarkı. Bir, güzel bir şarkı. Da güzel bir şarkı. Aa, ben şey söyleyeyim. Şimdi bu demir perdeler yıkılmadan önce bizim bir belediye başkanımız Hı hı. Türk şey Tuna'yı gezmeye çıkıyor. Yani Balkanlara gidiyor. Tuna Nehri'ni bilir misiniz? Tuna mı? Tuna Nehri. Dunay, Dunay. Aa, Ha, Dunay Dunay, değil. Dunay. Macaristan. Yuhan- Ay, Avrupa. çok, Evet, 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 çok büyük nehir. Biliyoruz. Nehir. Hı, Onun, biliyoruz. onun kenarına gidiyor. Aha. İşte şeyde. Dunay şimdi git. Belediye başkanı bu Hula mı ne miydi? Rayon, rayon Kenarına. şayıncı mı Oturuyor. Bir bakıyor ki orada işte bizim ecdat ataların yaptırmış olduğu köprü, han, Aa, cami vesaire Aha, onda falanları gayzasın görüyor. kurnu dit teveşik. Meni mecet kurnu indi onda. Temde bir şey unçinki yabazı ne kurnu indi. Bu içi burkuluyor tabii yani üzülüyor orada Aha, bir öksüz de kalmış. Hurlanza gaynın diyor. Hurlan, kurnu da Hurlanza Bu gaynın. sefer Çirine divne. Çirine divne. Tuna Nehri ile dertleşiyor, sohbet ediyor o nehirle. Kalışını. Budapeşte'de buluştuk. Aha, Budapeşte Budapeşte de bulundu. buluştuk. Tuna yandı, Aha, Tuna yandı. Tunay jivuhinci. Yandı. Yandı. Şunnu. Dunay Yandı. şunnu. Yanmak. Aha. Ben ağladım. Aha. Ebi yedim dit. Kışkırza yedim dit. Geçmişi ya geçmişi Tuna geçmiş, işince hep yedim. Aha. Geçmiş içsek aynı zamanda diyor. Aha diyor. geçmişi Aha. yani geçenleri Aha. yad ederek, geçenleri konuşarak Tuna yandı ben ağladım. Aral, Aral, Aral dedi. Aral göl var ya Aral. Ara, Ural. Yok, Aral. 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 Aral denizi. Aha, Aral, Aral. Aralski mi? Aral, Aha. Aral dedi, Aha. Musul dedi. Musul, Kerkük'te bir şehir. Aha. Aral dedi, Musul dedi. Aha. Kırım, Çuvaş nasıl dedi. Aa, Kırım Çuvaş sen milli dedi. Nasıl dedi. Sordu yani onlar nasıl, ne yapıyor? Aha. Anlat, konuş, Aha. usul, yavaş yavaş. Usul, usul dedi. Onlandar dit, kalaş dit, hullin hullin dit. Usul min çıkalım Marina. Tuna yandı, ben ağladım. Aha. Sonu böyle. Dunay şuncu dit, ebi dit, kışkırza yedim dit. Evet. Aha, tamam. Ona, Bunun şeyi bu. ona dinliyoruz. Sevgili izleyiciler, şimdi ev sahibi şiir okuyacak. Yusuf da şarkılar söyledi bu sefer. Kaya Hoca bir de sen söyle dediler. Şimdi sazım burada yok ama sözsüz anlattı, sözsüz söyleyeyim. Hayati Vasfi Taşyürek'in bir şarkısı vardı. O şiirini yazmıştı. Ben de onu aynı yerden geçince, aynı yerleri, aynı duyguları yaşayınca onu besteledim. Onun kompozisyonunu yapmış oldum. Onu seslendireyim bu ev hanesine, Çuvaşistan'daki dostlarımıza. Budapeşte de buluştuk, Tuna yandı, ben ağladım of. Geçmişi yad ede ede Tuna yandı ben ağladım. Geçmişi yad ede ede Tuna yandı ben ağladım. Aral dedi, Musul dedi, Kırım, Kerkük nasıl dedi. Aral dedi, Musul dedi, Kırım, Çuvaş nasıl dedi. Of anlat usul, usul dedi. Tuna yandı, ben ağladım. Anlat usul, usul dedi. Tuna yandı, ben ağladım. Evet, yer, Teşekkür, zaman, Teşekkür ederiz. sağ olun, siz de sağ olun. Tamam, ben Nasıl bir- olursa olsun şiir her okuyacağım. yerde Türk gün meselesi, Türk dünyası konuşuluyor. Bu bizim kara sevdamız. Şartlar ne olursa olsun, nerede olursa olsun her yerde her zaman Turan'ı, Türkçülüğü, Türk dünyasını konuşuyoruz. Şimdi Evhanesi'nden bir şiir dinleyelim. Tamam. Mandan bir sıvı git. En güzel vatanım Çuvaşistan. Eyvallah. Чи хитре ҫӗршывра эп ҫуралнӑ. Унӑн ячӗ черчен, Чӑваш Ен. Кун-ҫула пӗр унпа ҫыхӑнтарнӑ. Эп саватӑп сана, хаклӑ ен. Чи хитре хулара пурнатӑп. Ҫӑкасем ӑшӗнче Шупашкар. Атӑла кӑмӑлпа шалсӑнатӑп. Тӗп хулам, вӑй-хӑват эсӗ пар. Чи хитре чӗлхепе калаҫатӑп. Чӑвашла, аннесен чӗлхипе, тӑван ҫӗрӗм, санпа мухтанатӑп. Аллунта сан мерчен тилхепе. Чи хитре юррӑма эп юрлатӑп. Чӑваш Ен кӗввисем чунӑмра. Кӗреке хушшинче шеп ларатӑп. Тӑван сӑнӗ ҫиҫет умӑмра. Чи хитре ташшӑма эп ташлатӑп. Чун-чӗре тӗррисем куллӑмра. Тус-тӑван, эп сире юрататӑп. Вӑрӑм ӗмӗр сунап пурнӑҫра. Küçük çeviriyorum. En güzel vatanım Çuvaşistan. Benim hayatım Çuvaşistan Çuvaşistan'da. Ben seni çok seviyorum vatanım. En güzel şehirde yaşıyorum. Çubuksary'da, Şubaşkar'da. İdel Adıl. Evet. Ona bakıyorum. Sen bana kuvvetlik versin sevgili şehrim. En güzel dilimle konuşuyorum. Çuvaşça anne dili ile. Vatanım ben muhtanadıp senin muhtan sen çok çok güzel diyorum. Sen çok iyi diyorum. Sen çok çok diyorum. Senin elinde atlar var mı? Onu tutuyor. Evet, evet, evet. Bu atların bu Yani, özel Tilhebe Çuvaşça. Tilhebe. Ona tutuyor. Sen tutuyorsun. Dizgin, dizgin. Sen dizgi elinde tutuyorsun Çuvaşistan'ım. En güzel şarkıma söylediğim Çuvaşistan'ın şarkıları benim canımda. Masada oturuyorum. Kardeşimin yüzü benim dışarıda bu. Dışarıda. Evet, karşımda. Karşında. Vatanımın yüzü karşında. En güzel dans yapıyorum. Dans yapıyorum. Benim canım türü runa gibi var mı? Küçük küçük. Evet, evet. Runa gibi Motif. Motif. Motifler benim gülümde. Gülümde. Vatandaşlarım, ben size çok çok seviyorum. Size herkese çok uzun ömür diliyorum. Diliyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.